E di dos reconocimento di awe tardi ta pa señora Matilda Pasquel Boekhout. Señora Matilda a nace na Aruba dia cuatro di mei diesnuebe trinta i nuebe y tin e bunita edad di 84 aña. Nechi. Tocando ainda. Señora Matilda ta di ocho yu di e diescinco yunan di señor Alfonso Pedro Boekhout y señora Matilde Thiel, ambos den feliz memoria. Y señora Matilde a lanta den un famia di musico. Su tata tabata doño di e caha di orgel El Maldito Prufiado y tabata toca wiri, fio, tambú. E otro rumannan tabata toca diferente instrument, por ehempel e conocido Alfonso Buchi Boekhout cu tabata traha caha di orgel y pone pieza. E otro ruman, señor Francisco Choncho Boekhout, de feliz memoria, cu tambe a pone pieza pa caha di orgel. I e tabata graba tambe su CD-nan den un estilo diferente acompañá cu varios instrument. Señora Matilde a casa cu señor Lino Fortunato Pasquel na aña 1960, awe den feliz memoria, i a wordo bendicioná pa tres yiu muher. Señora Matilde semper tabatin e deseo pa por tin su propio grupo di baile folklorico acompañá cu caha di orgel. I na aña 1983 su soño a bira realidat i el a lanta e grupo di baile bou di e nòmber Flor di Antaño. I na aña 84 a kumpra su propio kaha di òrgel Melodia di Antaño, di kual e nòmbernan a ser eskohí pa señor Julio Maduro den felis memoria. E grupo tabata konsistí di e famia kompleto i algun amistat i a sigui te ku tres generashon. Pa 28 aña e grupo a eksistí eksitosamente presentando na diferente aktividatnan kultural i turístiko i den transkurso di añanan a koperá ku entre otro hopi klub, hopi skol i festivalnan. I fuera di ta músiko, señora Matilde tabata tambe un gran kosturera akinan na Sabaneta. El a kose hopi trahenan di karnaval, bistí di bruid, pañanan pa Miss Aruba, Miss Mundo Aruba, i e mes a kose tur e bistir i trahenan di baile pa su grupo. I te awe, apesar di e edat respetá, señora Matilda ta aktivo ainda ku tokamentu di kaha di òrgel pa diferente evento, manera nos a mira awe tambe. Señora Matilde, danki pa sostené i promové nos kultura i nos músika kultural. I p'esei den nòmber di Gobièrnu di Aruba nos ta presentá bo ku e plakat, si Sandra por tres'é pa nos. E plakat akinana ku ta dediká na señora Matilde Pasquel Boekhout pa su gran aporte na músika di kaha di òrgel. Den nomber di Gobierno di Aruba. Masha pabien, masha danki. Ban duna señora Matilde un fuerte aplauso. Bien. Masha danki na tur ku ta traha hopi contento ku mi ta den e curso esta mañana. Danki.